Ikintu ca mbere co kubwira umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kuri ibi yama ariko arakora ibintu vyose vy'amabi n'amahano yitwaje Imana, nuko yomenya ko abarundi bamaze kumenya ko ari umukenyuro kandi ko ari ubuswaganyi akoresha. Nta muntu akoreshwa n'Imana akora nk'ivyirirwa birakorwa mu Burundi. Nta muntu akoreshwa n'Imana yoba arongoye igihugu yoreka ngo habe ubwicanyi nk'ubwirirwa buraba, ngo habe ubusuma bw'agahebuza buri mu bisata vyose vy'ubuzima bw'igihugu, yoreka ngo amabi n'amahano bitagira uko bingana vyirirwa birakorwa hirya no hino mu gihugu ngo bibe. Ivyo ntivyoshoboka ko vyoba bikoreshwa n'Imana. Ico ngaha abarundi bomenya kandi bakanatahura nuko kuva muri kahise umwami canke umutware yahora yiyitirira Imana ariko agaheza agakora ibinyuranye n'ivy'Imana igomba, Imana yaramugaragaza. N'uyu munsi rero bitari vya kera turabizi ko Imana izogaragaza Evariste Ndayishimiye, ntizokwemera ko aguma twaza abarundi gikenye n'igitugu n'agahotoro yinyegeje inyuma y'izina ry'Imana. Hanyuma kuvyerekeye itembagazwa ry'ubutegetsi bwiwe, wewe yemeza ko ari bihuha. Ica mbere nuko yiyemerera ko hari abashaka kumutembagaza nk'uko vyavuzwe na benshi kandi na twebwe turimo. Iyo umuhanuzi wiwe amubwiye ko yoca mu gihugu ca Tanzania agatahuka mu Burundi n'umuduga, ni ikimenyetso c'uko ibintu biba bitameze neza. Noneho n'imvugo umukuru w'igihugu wenyene akoresha mu kwerekana, mu gusigura ko ari bihuha, iragaragaza ibivugwa ko atari bihuha na gatoya. Biraboneka neza ko hariho abagomba kumutembagaza ku butegetsi, kandi biraboneka neza ko naho yihagararako ko nawe nyene afise ubwoba budasanzwe. Kira noneho nk'uko nawe nyene abivuga, ivyo bihuhaga data wanje biduga bigatera ubwoba abamwegereye, bigashika no ku bahanuzi biwe, vyoba ari bihuha nyabaki? Nta bihuha. Umukuru w'igihugu arabizi neza ko hari abo bari kumwe bashaka kandi bategura kumutembagaza ku butegetsi. Mugabo ngaha rero tubwira abarundi kwirinda ntibasamazwe n'inzanko n'ingwano ziri muri abo bajenero ba CNDD-FDD bapfa ivyo gusahura igihugu n'abanyagihugu. Twibuke ko yaba Bunyoni, yaba ba Museremu n'abandi ba Desire Uwamahoro, nta muntu n'umwe apfungiwe kunyuruza abarundi. Nta muntu n'umwe ariko arakurikiranwa kukuba yarisha abantu nk'ibikoko, kukuba yarapfungiye abarundi 12,000 mu mabohero yateguriwe 4,000. Nta muntu n'umwe ariko arapfungwa yagirizwa kwangaza no gusonzesha abarundi. Ico bapfungiwe, ico bariko barahogwa bamwe n'abandi, ni ingwano z'inda ndende no kutemerana, nivyo biriko biratera akajagari mu gihugu. Akasi umugaga rero, mugani wa wundi ntigasibira ikuzimu, ni umugani w'ikirundi. N'ubundi bazomutembagaza ku butegetsi kuko ataca ariko aramarira igihugu n'abanyagihugu. Kira noneho niyo vyokabaye ibihuha, dufate ko ibivugwa ari bihuha, none abanyagihugu barinda bahaguruka bagahagarika imitima ku bihuha. Kubera ni kubera ko baruhijwe n'intwaro yiwe, bagaheza bakipfuza ico mubakurako. Iyo rero abanyagihugu bamaze gusesemwa n'intwaro, iyo abanyagihugu bamaze kuruhishwa n'intwaro, basigara bipfuza ikintu cose coturukamwo urukiza rubakura kw'intwaro nk'iyo. Uyu munsi umurundi wese hadasigaye inyuma abari kumwe nawe, nta kindi bayaga mu ntamatama hirya no hino atari ukuvuga ko batazobona ikizobakurako intwaro ya Evariste Ndayishimiye. Ivyo vyose bimeze gutyo kubera amabi n'ibibazo vy'umurengera bihanze abarundi. Hanyuma umukuru w'igihugu aho gufata ingingo no kurondera inyishu y'ivyo bibazo umurengera, agaca aza gutera inkuru
no kwiriza imbere y'abanyagihugu ababesha ko bagorewe hamwe. Abarundi ntibakeneye kandi ntibipfuza umukuru w'igihugu bagorerwa hamwe na gatoya. Oya, abarundi bakeneye umukuru w'igihugu afata ingingo. Abarundi bakeneye umukuru w'igihugu abaronkera inyishu ku bibazo umurengera bafise. Ivyo niyabishikako ntibazosubira kumviriza ibihuha, ntibazosubira guhagarika imitima canke kugira uruhagarara. Ariko rero hano haragoye mugani w'uraho, ku gihe Evariste Ndayishimiye amaze atwaye Burundi, nta kintu abarundi tubona bomwitega, kuwo mwizero ntaho wova, kuko nta kintu na kimwe aramara kiretse amajambo gusa, ata kintu na kimwe aheza ngo ashikeko. Kubitwerekeye twebwe mu mugambwe MSD, uretse ko tudashigikiye ko haba itembagazwa ry'ubutegetsi, ntituzohengeshanya kugwanya twivuye inyuma intwaro za gisirikare zivuye mu itembagazwa ry'ubutegetsi, kuko ubutegetsi abarundi bamaranye igihe n'ubutegetsi bwa gisirikare. Naco gituma tutipfuza ubutegetsi bukuraho umujenerale bugashiraho uwundi mujenerale. No mu gihe vyoramuka bibaye gutyo, ntaho vyoba bitandukaniye no guhinduranya abicanyi kugira abarundi babandanye kwicwa. Twagomba kusubira kuboneraho akanya ko guhanura umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye nareke kwirenza imiramba aza kubwira abarundi Imana, kuko ntari muri kijya kibanza ngo yamamaze ubutumwa bw'Imana. Imana irafise abo yajeje ico gikorwa, abajeje kuvugira Imana no kuba mu gishingo c'Imana barahari. Kandi Evariste nabo bari kumwe nibareke kubandanya bibesha. Nta muntu muzima akibeshwa mu Burundi ahari ngo Imana kw'Imana yoshobora gushigikira amabi ntangere amabatavugwa ya CNDD-FDD. Nta mana y'ukuri yoje imbere y'abahekura abarundi mu kubica, mu kubasahura, mu kubasonzesha, mu kubafungira ubusa no kubangaza. Igikwiye Evariste Ndayishimiye niyicare nyabo nasubiza ubwenge ku gihe, areke ahubwo kubandanya imyidogo n'amarira imbere y'abarundi bamurindiriye kurukiza, aheza afata ingingo zibereye zotuma amarira abarundi bafise ahagarara. Umukuru w'igihugu nahagarika ubusuma, ahagarika ubwicanyi, ahagarike gucanishamwe abarundi, hanyuma yongera atunganya ibiganiro vyohuza imigwi itandukanye y'abarundi, kugira ngo ivyo yita ibihuha vyose hamwe n'ibindi bibazo umurengera bimaze igihe mu gihugu kandi bihanze abarundi n'igihugu, babiganirire hamwe ico vyoba biturukako. Hanyuma abarundi twumvikane ingene igihugu cotwagwa biciye mu nzira ya demokrasi. Gutyo azoba ariko aragerageza guhumuriza abarundi imitima iri mu kirere, azoba ariko aragerageza gusubiza imitima y'abarundi mu nda, azoba ariko aragerageza kuza ku nzira abarundi bari bamwiteze ko ariko batariko baramuronkako. Naye akaramuka atabikoze gutyo, nta kintu na kimwe kizobuza ko abarundi baja hamwe kugira ngo barandurane n'imizi intwaro nk'iyo ya gisirikare, baheze bashireho intwaro ishingiye kuri demokrasi. Ibi mbere ni navyo tubwira abarundi ko Imana iri inyuma y'inzirakarengane z'abarundi ziguma zicwa, ziguma ziyongera mu guturubikwa no mu gukorerwa amabi. Abo nabo bakaba baca biyongera muri runo rugamba rwo gutsimbataza amahoro arama mu cabavyaye. Ni naho mbere nca nsubira gusaba abarundi ko ata n'umwe yosigara inyuma mu kivi co kubohora igihugu no kubaka amahoro arama kuri bose. N'urugamba rwacu rero dutegerezwa gufatana mu nda kugira ngo duhaguruke dushobore kumvisha no gutegeka Evariste Ndayishimiye na CNDD-FDD yiwe hamwe nabo bari kumwe kw'igihugu c'u Burundi atari igihugu c'akagwi gatoya k'abarundi bo muri CNDD-FDD, ndi bo muri